Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please kneel for the Oratio Imperata for peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders, for we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders, entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you
in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace and Virgen de los Remedios, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Saint Ferdinand, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Ing magmisa tamo po, Reverendo Padre Elmer D. Magat. O Ginoo, emo ko sa payemburisan, o Diyos ko, emo ko lalakwan. O Ginoo, agad mo kong saupan, ika akakong kaligtasan. Pagmasusyan tayo po iting kapigakanakan kang Padre Pio. King lagyuning iba, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, ing Ginoo manatiliya kay kayo. Gaganakan tala at sisisyan din kay katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Yakas tayang ining miyag na nagnaning kapanisyan. Magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling may kasala kumbina, king isip, amano, at dapat, at may aliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kay kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos aginutamo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na kata sana king biye alangangga. Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Ginoo, pakiramdaman mo sa ing panalangin mi, kaniting kapigaganakan kang Padre Pio, antining emi a panaliganing sarili ming kagiwan, makasaup sa ke kami, ing panalangin iting santong minye kaligayan keka, king bienang delanan kete king yatu. Itiyaduan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Pamamasang ibat king libro ding kasebian. Daptananan mo lang mayap, ding mangailangan kasopan, lalong-lalo na nung iti agyumong gawan. Emuno pibukas-bukas ing sawo paabye mo ngeni, king kapara mong tao. E kami misip dapat marawak, king kapara mong tao, at manuknangan siping mo, at magtiwala keka. Eka makiaskal kenuman, nung kaya alakang asangkan, at enaka ninanan balang. Emo kariririan ing taong tampalasan, ni makiapos king kayang daraptan. Uling masusumamiya ing Ginoo, king taong marawak. Dapot tutulaya king taong matulid adapat. Susumpanala ning Ginoo, ring pibale-baleda, ring marawak at tao. Dapot kaya lang panwanan, ding pibale-baleda, ring banal. Susuno nala, ring palalo. Dapot panwala nala, ring taong mababa loob. Ing amano ning Ginoo. Itang darapat king katuliran, yaing mibyebye king banal ng bundok ning Ginoo.
O Ginoo, nino ing manok nangan, kig banal mong bundok. Ya itan taong alang atat sa, king pamibiyebye na. Itang darapat king katuliran, itang parating magsalitang katutuan, at gagamit kindila na, king kapanyiran. Gagawang makapanasakit king kayang kakaluguran, at magsalitang kalaraman kenu paman. Detang misasakwil king Diyos, nala katulan. Dapot deta king Diyos, mamintu at tatakot, ilang kayang igagalang. Itang mamatubo king kwaltang kayang paparam, at measul laban karing taong alang kasalanan. Ing taong mibebe makanyan, matatagya at maugun, kapilan man. Sunlag ko busal da, antimoring batuin na babyesala king banwa, kabang ampatanganan yula, king amanong babyebye. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Inggino manatiliya kay kayo. Pamamasa king maya pabalitag pangkang San Lucas. I Jesus nga na karing kekaldan, alang taong manyending sulu, at kaybat takpan niya mo, king metong akuran o ibiline, lalam na ning pagkeran. Nune tutumpak ne, king pibibilyanan sulu, ban kanita ring tao king bale, akit de ing sala, at nanumang bage makasalikot, mibulalag, at ing nanumang makatakap, mayakit, at milantad king masala. Uli na nita, miingat kayo king kayong pamakiramdam, uling itang atina, miragdagan pa itang atsuna kayo, at itang ala nanuman, milako pa kayo, itang ditak ay sipanang atsuna kayo. Ing mayap ng balita, ning kayakatang kaligtasan. Good morning po, Kekongan. Itang unang pamamasa ay ba't siya king libro ning kabyasnan, wisdom. At sasabyan na kaya mo, nung agyo mo naman, ibiye mo itang saup mo. Beyond that, na nakatamo expect ning apong Ginoo. Usto pong Sabadong dat panapon, Kenny kululuklok, Kenny ating kumpisal, maralas ating mamumpisal. Eke po asosopan imaku. Bakit? Kutang ko bakit? Uling ala ko pong obra. Unang makanyan, mo naman talagang dapat sopan. Ala kang obre. Itang asawp mo, isawp mo. O iting buri na sabyan ning mumunang pamamasa, nung agyo mo, ibiye mo. Nung mo agyo, God will not expect you. Itang dalit apakibat ing taong darapat king katuliran ya ing mibyebye king banal ng bundok.
ning Ginoo saning banal a bundok kayni. Correct, Mount Zion. Nung nuka rin niya ing Jerusalem. Nyapin po ketang kakantata mo kareng mayang obye. Idalada ka sana. Ketang tauling laing nga na ing bayu at alanganggang Jerusalem. Yapin po yung banway ita. Yapin, nung bisa kang manuknangan king banwa, yapining new and eternal Jerusalem, bayo at alanganggang Jerusalem. Yapining bayo at alanganggang bundok ning Diyos, ulinging Jerusalem at yuking Mount Zion. Banal a bundok. Nung bisa kang munta ka rin, dapat kang katuliran. Yapining sasabyanan ni nga pong ginuking ebanghelyo, ustong ginawa kang mayap, aliwa ika ing bida. Nuni inga pong ginu, apani batana ning sablang mayap. Yaitang sulu, light of the world, yapi ni Jesus Christ ita. Ita mo, malatita mong sulu, kasi sinabi na kaya katamo, you are the light of the world, the salt of the earth. Itang suluta mo sa slagya karing aliwa, bangkanita, akit de, ing Diyos. Panalangin ding malda, miyabe-yabe tangening makatipon keti banbiyayan pasibayo ing misteryo ning kekatamong kaligtasan. Manalangin tamo king Diyos sa mayupayang tutu ing itugtog na king mabilo gayato ing labis-labis ng kanwanan at biye. Nga tamong manalangin, gawan mong maslag asulu ring biyemi o Ginoo. Para karing sablang mitagulaling, king karelang biye king Diyos. Manano na sanang kambening kayang grasya, parati lang mayakit tapat king karelang pangako. Ipanalangin taking Ginoo. Para king kapayapan busal ding sablang bansa. Ban mapawi ing sablang kagutgutan at ding sablang balayan, mabiyasa lang sumuyong malaya king Diyos, at sumaup king metong at metong, ipanalangin taking Ginoo. Para karing matuwana at magdusa, king pamagdili-dili at karing miyayaliwang kapansanan. Ipakit ta sanay ing lugod ta karela, kapamilatan ning pamaningat ta karelang anting kapatad. Ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katang makatipon ngeni keti, mabiyasa ta sanang gumamit masalese, karing miyayaliwang bagye keting kasalukuyan na biye. Ban maging saupla payinturo, karing bagye alangangga, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamo in sarili tang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, demdam mo, ing manigapunang panalangin ing kekang balayan, mamawad king ika mismo, inagyag mong adwanda, agad lasanang tanggap pakibat, amagmula king labis-labis mong kalam, kapamilatanang Kristong ginumi.
Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting tinape adaraon mi keka. Tinapeng ibat king gabunat pi pagalaning tao, para ke kami magawang tinape ning biye. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting alak kadaraon mi keka. Alak ay bat karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Ginawa pa matula na kasano. Manalangin kayo ngeni kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggapla rapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Oy paming miglalang, kingkekang ganaka, pakiramdaman mo sana ring panalangin mi, at ding panalangin ayampang ding kekang santo, lalong-lalo na Padre Pio, alang-alang ke kami. Ingatan mo ke sana, banketa, makayampang king karapat dapat, akasuyuan king kekang altar, itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Inginu manatiliya ke kayo. Iyat na yula ding pusuyo, pasalamatan tayo inginu a Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya. Babayume ing Santa Iglesia king balang panahon, kapamilataning pamipaltomong lalaki at babaying makapasubali king kabanalan, kalupa ng Padre Pio. Babye patutu king kekang alangkupas alugod, agyaganda kami kapamilatan ding biyerang bayani, at sosopan kapamilataning alang tuknang dang panalangin. Ulinita kambering sa blangkoro ding anghel karin banwa, daralit mingke kang ligaya, layon makyabe, kingalang tuknang dang pamamye kapurian keka, at ngaming magkanta. Met muyeng banwa, ating labwat kingke kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yung daratang, king lagyu, ningginu, nuan yung daratang, king lagyu, ningginu, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yung daratang, king lagyu, ningginu, nuan yung daratang, king lagyu, ningginu.
Tunay ka pinbanaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king espiritu mo. Ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lub king pamaylas at kamatayan kinwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Pirasune at binyene karing kayang disipulo ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti ya ing kanakong katawan amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinuwaning kalis pasibayang pepasalamat keka. Binyene iti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Amibubu para ke kayo at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran laring kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis. Kekang kamatayan ke kami yang pasyag ang gana, king datang ka, king kekang ligaya. Inyang ni gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi yakeka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo. Ban sumuyo keka, mapakumbabaming pagamuha mo, ikamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilo gayato. Ban mi ganap ya king lugod kambe ng Francisco ake kaming Papa, Di Florentino at Pasiano ake kaming Obispo, dingke kaming Pari Inolasco, John Paul, Mark Anthony, at ding sablang susuyo king parokyami. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling mi, at ding sablang mayangunabye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alangang, bankambe ng Maria, ing Birhen, induning Diyos, kaya benang San Jose, kaya benang Padre Pio, ding sablang apostol at santo, at tinupad king malmung kaburian king kekabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilata ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilata ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutu kagumning banalay Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman king alangangga. Amen. Amen. Ngeni manalangin tamong mitmong kapanaligan king iba king panalangin at tiruning ginu kaya katamo. Ipami at sukabanwa misamba niya yung lagyo mo. Datang kaya kami ing kayarian mo.
mi pamintuan ning lubmo ket isulip anti banwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo ke kami kingaldo ngeni. Amponi patawad mo ke kami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami. Mangay mo ke pay Saul king tukso, nunay kabus mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok. Malugod mong ipagkalob ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong ke kaming talapangabos. O ginuming Hesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo, emo sa babalik danding ke kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kekang iglesia, pamayapan me ampon bilugan nagpangking kaburyan mo, ikang mabibye at magari manggaman king alangangga. Ing kapayapaning Ginoo manatili kapilanman ke kayungan. Pakit tamo yung may kakametong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, biya mo ke kami ing kapayapan. Yoing kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato. Mapalad tamo ngang mayawos king apuna ning kordero. Keka, dapat ikasmiga mano. Ding taong matulid, tutulala at magsaya, arapaning Diyos, king tulara, kulisak at terak lapa.
Manalangin tamo. Oy pa, ake kaming kasngawan at kapayapan, tinipon me ingke kang pamilya banpurian ing lagyumo at parangalan ipadre Pio. Paintulot mong ing sakramentong tinggap mi, maging tandane at pangako ning ke kaming kaligtasan. Itiyadwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Ing ginumanatiliya kay kayungan. Idukuyo ring buntukyo para king masusing bendisyon. O Diyos, sa ipaming malugod at mapamakalulu, bendisyonan me sana ing balang metong ke kamingeni. Sopan mo kaming dapta ning ke kang kaburian angga king agyumi. Bendisyonan mo langan ding mag-birthday, ding mag-anniversary, ding mag-board exams, dinan mo lang sapat akabyasnan, at ding masakit ming kapata, demo pusa na kakalingwan, pakayapan at bebendisyonan, pati na ringatsyuking karelang pibale-bale. Itinganaduan mi kapamilata ng Kristong ginumi. At king panalangin ng Padre Pio, bendisyonan na kayo nga ning Diyos sa mayupaya, ding kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Ing misa mi daune umeta na king kapayapan. Salamat king Diyos.